Assalamualaikum teman-teman. Kali ini kita akan bikin squishy Chocolatos ya. Siapa yang suka Chocolatos drink? Oke, sebelum dimulai jangan lupa untuk di like, subscribe dulu bagian belum subscribe. Sekarang kita langsung bikin aja yuk. Let's get started. Ini udah jadi ya squishy Chocolatos. Nah sekarang kita coba squeeze aja ya langsung ya. Ini slow. Wow, tuh lumayan slow ya. Nih, dia balik lagi ke atas. Oke teman-teman semua, terima kasih sudah menonton video tutorial cara membuat squishy Chocolatos. Teman-teman bisa praktekin di rumah. Oh iya, ada. Jangan lupa untuk di like, komen di bawah, dan di share juga video ini ke teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.